Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Dangh ga'nor mienh muoz-doic, yie liuz zanc tov zorqv yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic orqc, yaac a'hneiv haic nyei zipv mbuo mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo benx mbuo Iu-Mienh, caan-zeiv mienh muoz-doic fai haaix nyungc fingx yaac zeiz orqc, dongh muangx jienv naaiv, naaiv se a'hneiv haic aengx duqv caux meih mbuo jiu tong yiem naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic meih mbuo maaih hnyouv yiem naaiv jiu tong. Gorngv ih hnoi benx daauh hnoi dongh wuov meih duqv haiz nor gengh yaac a'hneiv haic zipv meih. Orqc, dongh mienh muoz-doic muangx daaih lauh lauh aqv, yaac gengh nyei laengz zingh meih mbuo camv haic nyei orqc. Nor mienh muoz-doic, se gorngv mbuo hnamv taux wuov joux waac gorngv bieiv, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Se zeiz nyei orqc, maaih deix mbuo hnamv taux bieiv dongh wuov gunv guoqv nyei bieiv. Naaiv norm-norm guoqv maaih bieiv, maaih bieiv dorh laangz orqc, dongh wuov heuc wuov laangz ziouv wuov, Tin-Hungh paaiv ninh daaih goux mangc wuov norm laangz fai wuov norm guoqv nor orqc. Liuz yiem biauv nyuoz ni haaix dauh benx bieiv? Zeiz nyei orqc, Ziouv Tin-Hungh paaiv mbuo m'jangc dorn dongh benx daaih wuov benx bieiv yiem wuov hmuangv doic. Mbuo hnamv daaih bieiv yiem naaiv lungh ndiev naaiv gauh camv nor, kuv bieiv, longx nyei bieiv fai waaic ciouv nyei bieiv. Zeiz nyei orqc, gengh nyei korv-fiqv haic ziex dauh bieiv Ziouv Tin-Hungh liepc ninh mbuo daaih benx bieiv gunv guoqv. Mv baac hnangv haaix nor ninh mbuo duqv benx bieiv, ninh mbuo maaih hatc maaz, ninh mbuo longc dorngc ninh mbuo nyei hatc maaz, ninh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc zoux weic ganh. Maaih norm guoqv heuc เกาหลีเหนือ, yiem leih Meiv Go caux wuov Zong Guoqv. Naaiv norm guoqv se benx norm guoqv dongh wuov jomc nyei. Weic haaix diuc? Weic zuqc dorh guoqv nyei mienh wuov ninh mbuo longc nyaanh zoux mborqv jaax nyei ga'naaiv hnangv domh congx la'haaix wuov. Nor deix ih hnoi nor buatc fienx gorngv taux ninh longc wuov houh saeng 4000 dauh houh saeng lunx nyei wuov, ninh longc naaiv deix nyei qaqv zoux gong ceix ninh nyei wuic 10 hnyangx bun nyaanh yietc norm ninh mbuo. Naaiv orqc, mbuo mingh jiex hungh diex nyei biauv fai dorh guoqv mienh nyei biauv orqc, mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo biauv za'gengh nyei longx haic, za'gengh nyei hlo haic. Nor gorngv mbuo hnamv taux bieiv lungh ndiev nor orqc, gauh camv nor maaih orqv nyei bieiv kungx hnamv zoux weic ninh mbuo ganh hnangv. Nor ih hnoi fin-saeng ninh aqc gorngv taux kuv bieiv, lengc jeiv nyei gorngv taux Yo^su^waa. Ninh dorh Ziouv Tin-Hungh nyei mienh bieqc wuov Kaa^naa^an Guoqv. Laaix Ziouv Tin-Hungh nyei mienh maiv muangx waac, Ziouv Tin-Hungh bun ninh mbuo zuqc mingh benx nouh, I^yipv Guoqv nyei nouh, yiem wuov 400 lengh hnyangx. Nor ninh mbuo nyiemv, ninh mbuo daaih lorz Ziouv, Ziouv bungx nqoi ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo zuqc maaih bieiv dorh ninh mbuo. Gorngv ninh mbuo maiv maaih bieiv nor, ninh mbuo maiv hiuv duqv hnangv nor. Ziouv Tin-Hungh ginv Mose dorh ninh mbuo cuotv yiem I^yipv Guoqv. Liuz, yiem Mose nzuonx seix mingh, Ziouv ginv Yo^su^waa dorh ninh mbuo bieqc Kaa^naa^an Guoqv, dongh wuov Ziouv laengz jienv nyei guoqv bun ninh mbuo. Nor weic haaix diuc fin-saeng gorngv Yo^su^waa se benx dauh kuv biei-zeiv nor, dangh mbuo muangx orqc. Mv baac dongh wuov mbuo muangx nor, gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor, tov mbuo dorh Ging-Sou daaih orqc, koi wuov Yo^su^waa Sou da'1 zaang. Naaiv mbuo lomh nzoih doqc da'1 mingh taux da'9. Dongh yie zuov mienh muoz-doic koi Ging-Sou naaiv nor, bun mbuo muangx naaiv wuov jaax-zei mienh muoz-doic baaux nyei nzung orqc, gorngv, O Ziouv Tin-Hungh, yie bieqc daaih. Liuz orqc, dangh mbuo lomh nzoih doqc Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'9 oc. O Ziouv Tin-Hungh, yie bieqc daaih, oix yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, oix yiem jienv Ziouv nyei njoux en, ninh jienv Ziouv. Yie hnyouv gengh orn-lorqc camv haic. Yie oix gorngv yie hnamv Njoux Ziouv longc nzengc yie hnyouv. Yie mengh tov fongc horc bun Ziouv. Tov Ziouv dorh yie yangh naaiv jiex mingh, oix yiem jienv Njoux Ziouv nyei en, oix yiem jienv Njoux Ziouv gu'nyuoz. Laengz zingh goiv orqc, baaux nzung daaih kuv muangx haic nyei. Naaiv orqc, mienh muoz-doic mbuo koi duqv daaih da'faix Yo^su^waa Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'9. Nor hoc dauh gorngv, Ziouv paaiv Yo^su^waa. Nor orqc, mbuo lomh nzoih doqc oc. Ziouv nyei bou, Mose, guei seix liuz, nqa'haav Ziouv gorngv mbuox Mose nyei borng-buoc mienh, Nun nyei dorn, Yo^su^waa, Yie nyei bou, Mose, guei seix mi'aqv. Ih zanc meih oix zuqc jiez daaih. Meih caux naaiv deix hietc zungv baeqc fingx oix zuqc jiex Jor^ndaen Ndaaih, bieqc yie oix jiu bun meih mbuo, se bun I^saa^laa^en Mienh wuov norm deic-bung. Da'faanh meih mbuo nyei zaux-bieiv caaiv njiec nyei norm-norm dorngx, yie oix jiu bun meih mbuo nzengc, hnangv yie caux Mose laengz jiex wuov nor. Meih mbuo nyei gapv-jaaix ziouc yiem naamh bung nyei deic-bung-huaang mingh taux baqv bung Le^mbaa^norn Geh, yaac yiem dongh bung Yu^fe^ditc Domh Ndaaih, se Hitv^tai Mienh nyei hietc zungv deic-bung, aengx mingh taux mba'hnoi ndortv maengx nyei domh koiv. Yiem meih nyei seix zeiv maiv maaih haaix dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yie hnangv haaix nor caux Mose yiem, yie yaac oix hnangv wuov nor caux meih yiem. Yie zungv maiv leih nqoi meih, yaac maiv guangc meih. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv domh daamv. Oix zuqc faix fim ei jienv yie nyei bou, Mose, jiu bun nyei hietc zungv leiz-latc, maiv dungx bungx ndortv hietc diuh, weic bun meih maiv gunv mingh taux haaix haih duqv longx. Maiv dungx la'kuqv zanc-zanc doqc naaiv buonv leiz-latc sou. Ndorm-ndorm muonz-muonz oix zuqc fei-fangv, weic bun meih faix fim ei jienv sou fiev nyei hietc zungv waac. Hnangv naaic meih zoux nyei nyungc-nyungc ziouc zoux duqv longx, yaac zoux duqv dunh yunh. Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Maiv dungx gamh nziex, yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc. Ziouv Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa liuz, ninh hnangv nor ei jienv zoux orqc. Bun mbuo muangx naaiv fin-saeng gorngv oc. Maiv dungx gamh nziex, weic yie caux meih yiem. Maiv dungx gamh nziex, weic yie benx meih nyei Tin-Hungh. Yie sung mbiauz buoz bou jienv meih, yie oix tengx meih. Yie oix bun meih zipv nyei qaqv, yie hatc maaz yiem meih. Yie oix bun meih zipv nyei qaqv, yie hatc maaz yiem meih. Hnoi domh hoc-dauh se gorngv taux Yo^su^waa benx yietc dauh bieiv zeiv, kuv nyei bieiv zeiv, mv zuqc mienh mbuox, mv zuqc mienh aapv. Ninh buatc taux Tin-Hungh nyei gong, ninh ganh jiez sin daaih zoux aqv. Mv zuqc mienh aapv ninh, mv zuqc gorngv mbuox ninh zuqc zoux haaix nyungc, mv baac ninh benx yietc dauh bieiv zeiv jiez sin daaih fu-sux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo hiuv duqv nyei, dongh naaiv nyungc mienh naaiv aqc duqv lorz. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv, ndo wuov mbuo lorz daaih naaiv gengh aqc haic. Mv baac mbuo buatc Yo^su^waa benx yietc dauh kuv mienh, mbuo heuc bieiv zeiv. Da'yietv nyungc benx kuv bieiv se benx maaih nyiemc faix nyei bieiv, nyiemc faix nyei bieiv zatv ganh njiec. Weic zuqc haaix nyungc? Jiez gorn ninh zatv ninh ganh njiec daaih, ninh kungx maaih hnyouv oix fu-sux ganh dauh hnangv. Ninh maaih norm hnyouv gu'nyuoz cuotv daaih yiem jienv ninh oc. Ninh caux jienv Mose jiez gorn fu-sux Tin-Hungh se yiem wuov deic-bung-huaang 40 hnyangx oc. Liuz da'nyeic nyungc mbuo buatc ninh se benx wuov Mose nyei borng-buoz mienh. Yiem Cuotv Guoqv Sou 24 zaang 13 yiemc taux 33 zaang 11 yiemc. Mv baac ih hnoi mbuo mv maaih ziangh hoc doqc. Naaiv se gorngv taux Yo^su^waa benx borng-buoz nyei mienh oc. Hnangv nor yie oix gorngv nyei se benx kuv bieiv, heuc longx nyei bieiv naaiv mbuo lorz mienh daaih zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, mbuo buatc taux Yo^su^waa benx yietc dauh benx kuv bieiv, dongh wuov ninh fu-sux naaic ganh dauh naaic ninh mv maaih haaix nyungc sic nyauv ninh nyei maengc. Ninh kungx oix mbenc ninh ganh daaih bun ganh dauh duqv longx wuov hnangv. Hnangv nor benx bieiv zeiv naaic hnangv nor oc. Mv douh ninh ganh duqv longx, mv baac ninh oix bun ganh dauh duqv longx. Naaiv se benx Yo^su^waa oc. Daaih naaic hnangv mbuo buatc Yo^su^waa ninh nyei maengc naaic ninh benx bieiv zeiv naaic, ninh za'gengh maaih hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Yiem da'faam naaiv mbuo buatc Yo^su^waa za'gengh hnamv haic Ziouv Tin-Hungh. Hnangv nor yiem Yo^su^waa Sou 3 zaang 7 yiemc, 4 zaang 14 yiemc mengh nyei gorngv, Tin-Hungh caux jienv Yo^su^waa yiem dongh naaiv aqv. Tin-Hungh caux jienv Yo^su^waa yiem. Da'feix nyungc, Yo^su^waa benx yietc dauh bieiv naaic, ninh mv zuqc mienh mbuox ninh, mv zuqc mienh aapv ninh. Yiem Yo^su^waa Sou 5 zaang 13 taux 15 yiemc mengh nyei gorngv Yo^su^waa zatv ninh ganh njiec daaih, ninh aengx naaic gaax Mose fai aengx naaic gaax Tin-Hungh fai, yie oix zuqc zoux haaix nyungc? Mbuo buatc taux Yo^su^waa benx yietc dauh bieiv zeiv naaiv gengh longx haic, gengh gan longx Tin-Hungh oc. Hnangv nor yie aengx dorh daaih mangc taux benx bieiv zeiv naaic, dorh longx naaic, dorh longx ndo wuov I^saa^laa^en Mienh. Ih jaax hnoi Tin-Hungh paaiv bun mbuo dorh jiu-baang. Ih jaax hnoi Tin-Hungh paaiv bun mbuo nziex haih duqv zoux mienh gox, maaih camv-yiemc gong, maaih mienh lunx mienh nyei bieiv. Hnangv nor aqv, za'gengh longx haic mbuo buatc Yo^su^waa za'gengh haaix zanc yaac yiem ninh nyei hnyouv hnamv naaic ninh mv dingh liouh nyei, ninh ceng jienv Tin-Hungh mingh, yaac bun ninh ganh zatv ninh ganh njiec daaih, yaac aengx fu-sux bun ganh dauh, bun Tin-Hungh nyei gong mingh. Naaiv za'gengh longx haic buatc taux Yo^su^waa maaih naaiv nyungc maengc oc. Hnangv nor haaix zanc mbuo zoux bieiv nyei mienh, mbuo maaih deix gorngv aav naaic nziex mv zeiz zoux bieiv. Hnangv nor mbuo benx die benx maa nyei mienh, yaac fih hnangv nyei dorh longx mbuo nyei hmuangv doic naaic, za'gengh longx haic hmuangv doic maaih lamh kaux oc. Da'nyeic nyungc, mbuo buatc taux Yo^su^waa maaih sienx fim yaac bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo buatc Yo^su^waa gengh bungx hnyouv daamv hlo nyei mingh zaah Kaa^naa^an Deic-Bung oc. Liuz mbuo buatc yiem naaiv yietc zungv maaih 12 dauh, mv baac maaih 10 dauh mingh zaah mangc Kaa^naa^an Deic-Bung nzuonx daaih mbuox taux ninh nyei baeqc fingx gorngv mbuo bieqc mv duqv. Wuov deix Aa^maa^lai Mienh za'gengh ziangh duqv hlo haic, yaac aengx maaih laatc weih jienv, mbuo bieqc maiv duqv. Mbuo buatc mengh nyei yiem Saauv Mienh Sou 13 zaang 25 taux 28 yiemc, mbuo mv maaih ziangh hoc doqc oc. Mv baac hnangv nor, mbuo buatc Yo^su^waa caux Kaalepv i dauh hnangv. Ninh mbuo gorngv maiv zuqc gamh nziex. Mbuo bieqc duqv nyei. Mbuo bungx hnyouv bun Tin-Hungh, Tin-Hungh dorh jauv mbuo. Yiem Saauv Mienh Sou 14 zaang da'luoqc taux da'juov yiemc, mengh nyei gorngv taux i dauh hnangv. Bieqc duqv nyei, mbuo mv gamh nziex, Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem. Hnangv nor yie aengx dingh jienv naaiv oc. Mbuo laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh ih norm hnoi mbuo mienh gox, mbuo zoux gong mienh fai mbuo duqv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mv baac se gorngv mbuo ei jienv hnangv nor naaiv longc nor, mbuo maiv haih mingh haaix ndau aqv. Maaih 10 dauh gorngv bieqc maiv duqv Kaa^naa^an Deic-Bung, maaih i dauh gorngv bieqc duqv nyei, bieqc duqv i dauh, wuov dauh daaih suei mi'aqv. Mv baac laengz zingh mbuo nyei jiu-baang mv zeiz hnangv nor longc. Gorngv mbuo sung buoz, haaix bung gauh camv, mbuo oix deix mv oix deix mbuo yaac mingh wuov bung aqv. Mbuo nyei jiu-baang naaic hnangv nor longc. Mv baac ei naaiv mv haih aqv. Mv deix 10 dauh gorngv mingh maiv duqv. Mv daan naaic hnangv, gorngv mbuo aengx doqc longx deix mingh go deix nor, mbuo mangc ninh mbuo nzuonx daaih wuic-boox mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv bieqc mv duqv, ninh mbuo zungv oix longc la'bieiv zong daic Yo^su^waa caux Kaalepv aqv. Mbuo doqc jienv mingh nor, muangx buatc za'gengh, gengh ndo wuov gengh aqc haic. Mv baac Yo^su^waa maaih sienx fim daamv hlo, mv zuqc gamh nziex, maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh yiem. Maiv gamh nziex mienh zong ninh mbuo, baac ninh mbuo mv gamh nziex, za'gengh bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Dongh nyungc bieiv aqv, yie oix gorngv mbuox mbuo se mbuo lorz bieiv daaih dorh mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv gan longx Tin-Hungh, maaih sienx fim yaac ndo wuov dingc nyei, wuonv nyei mbuo nyei maengc naaic kaux wuonv Tin-Hungh. Mv gunv mbuo nyei wuic-boox, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mv gunv mienh gorngv daaih zaaix mingh mbiaauc, mv zuqc naaic mbuo mv haih longc. Mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou longc, zien-zien nyei fu-sux Tin-Hungh. Hnangv nor, Yo^su^waa maaih naaiv nyungc sienx fim. Ninh mbuo dorh mingh bieqc haaix, hnangv haaix nor bieqc? Ninh mbuo zuqc yangh Kaa^naa^an bieqc. Ninh mbuo mingh bieqc Ye^li^ko Zingh oc. Oix bieqc taux naaic Kaa^naa^an Deic-Bung yaac zuqc yangh naaic Ye^li^ko Zingh bieqc, ndortv zuqc naaic. Liuz Tin-Hungh yaac mbuox Yo^su^waa, Mv dungx gamh nziex, yie caux jienv meih yiem. Yo^su^waa Sou da'luoqc zaang da'yietv taux da'hmz yiemc mengh nyei gorngv mbuox Yo^su^waa, Meih hnangv nor zoux oc. Yietc hnoi yangh yietc nzuonx. Gorngv nangv, siec hnoi siec nzuonx maaih sai mienh caux jienv meih, yaac aengx lorz, aengx maaih jorng yiem jienv naaic. Aeqv, taux siec hnoi yangh siec nzuonx meih biomv jorng, gorqv-mienh yangh gorqv-mienh nyei dorngx bieqc aeqv duqv. Mbuox Yo^su^waa hnangv nor zoux. Mangc gaax, Yo^su^waa se gengh ei jienv zoux, se gengh duqv cuotv daaih hnangv nor aqv. Mbuo buatc da'feix nyungc yiem Hipv^lu Sou 11 zaang 30 yiemc, ziangh Ging-Sou mbuo gorngv mbuox mbuo, Yo^su^waa maaih sienx fim, mv zuqc gamh nziex. Dongh nyungc aqv, yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux bieiv nyei mienh dongh naaiv aqv. Mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, mbuo gan longx Tin-Hungh naaic mv zuqc gamh nziex mbuo nyei fu'jueiv daanh mbuo haaix diuc. Mbuo gan longx Tin-Hungh, mbuo yaac mv zuqc bun mienh ndo wuov nyei gorngv mbuox mbuo, meih naaic gengh ba'laqc mbiaauc haic, meih naaic gengh ba'laqc mingh zaaix haic. Mbuo yaac mv zuqc gamh nziex weic zuqc mbuo bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Yo^su^waa hnangv nor zoux, za'gengh ei jienv, za'gengh duqv bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung, weic zuqc maaih Tin-Hungh caux jienv ninh dongh yiem oc. Da'faam nyungc, Yo^su^waa yietc dauh maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac. Maiv bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac. Weic haaix nyungc? Dongh wuov Mose jiex seix aqv. Liuz aeqv, dongh Tin-Hungh nyei Ging-Sou duqv fiev cuotv daaih, dongh Tin-Hungh paaiv bun Mose, Mose aengx hnangv nor paaiv bun Yo^su^waa aengx dorh jienv deix I^saa^laa^en Mienh mingh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Yo^su^waa da'yietv zaang da'cietv yiemc mbuox Yo^su^waa ei jienv leiz-latc duqv longx. Dongh naaiv ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se benx mbuo nyei leiz-latc. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou 66 buonv se dorh mbuo. Se gorngv mbuo ei jienv longc naaiv deix Ging-Sou se benx mbuo ganh duqv longx oc. Hnangv nor da'nyeic nyungc, ninh yaac gorngv mbuox taux Yo^su^waa, meih ndorm zinh nziouv hmuangx meih zuqc fei fangv taux Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor aqv, mbuo zoux bieiv nyei mienh mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo oix zuqc hnoi-hnoi doqc deix Ging-Sou, doqc duqv gauh camv gauh longx, mv dungx bungx lorz. Hnangv nor oix orn hnyouv mbuo buatc Yo^su^waa za'gengh mv bungx ndortv, za'gengh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, nzutv nor ninh duqv longx orqc. Aengx gorngv taux Yo^su^waa dorh jienv deix baeqc fingx bieqc naaic Kaa^naa^an Deic-Bung liuz, maaih deix dorh caux ninh dorh nyei bieqc nyei mienh daamv faix, ninh nyei mienh gox caux jienv ninh sin-hlen mienh wuov deix daamv faix haic. Mv baac maaih mienh yaac la'ngopv Yo^su^waa. Liuz hnangv nor, Yo^su^waa hnangv nor zoux, Yo^su^waa daux gaux. Muangx longx oc. Yo^su^waa daux gaux lorz Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh gorngv, Bun yie mv dungx gamh nziex yie dorh jienv deix I^saa^laa^en Mienh haih duqv bieqc naaiv norm deic-bung. Orqc, za'gengh zien nyei, Yo^su^waa za'gengh daux gaux mbuox taux Tin-Hungh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh, mbuox taux ninh nyei sin-hlen mienh maiv dungx gamh nziex. Mv deix win-wangv naaic mbuo haih mborqv duqv hingh nyei. Mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Win-wangv camv yaac mv zuqc gamh nziex. Mbuo maaih Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem. Mbuo buatc yiem Yo^su^waa Sou da'7 zaang da'6 taux da'9 yiemc mengh nyei gorngv taux Yo^su^waa hnangv haaix nor daux gaux weic ninh nyei baeqc fingx. Dongh naaiv aqv, mbuo zoux bieiv zeiv nyei mienh, ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo zoux die zoux maa nyei mienh, zoux die zoux maa nyei mienh mbuo daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv. Ih hnoi mbuo fu'jueiv gengh zoux bun mbuo zoux domh mienh, mienh gengh lamh hnamv dorngx. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi mbuo fu'jueiv dongh gan longx Tin-Hungh corc hnamv jienv domh mienh wuov deix gengh longx haic. Mv baac maaih deix yaac mv duqv hnangv nor, za'gengh zoux bun mbuo mienh domh mienh gengh ndortv hnyouv nyei. Mbuo domh mienh duqv namx hnyouv, mbuo domh mienh oix zuqc daux gaux mbuox Tin-Hungh tengx meih mbuo. Haaix norm yie jiez sin daux gaux caux Ziouv, weic yie caux mbuo yie caux Ziouv gong waac, tov Ziouv qaqv tengx yie longx lomh taux hmuangx, gaux longx njang hnoi-hnoi ziouc Ziouv tengx yie. Ziouv nyei hnamv nyei qaqv gengh longx haic, hnoi-hnoi ken jienv yie, hnamv jienv mingh. Mbuo Singx Lingh tengx yie mengh baeqc mengh naaic, haaix zanc buangh Saadaan gengh borqv nyei jauv, daaih zoux nyauv zoux jaax zorng-zengx hnoi yie. Mv baac yie daux gaux fungx nzengc bun Ziouv, Ziouv buatc meih za'gengh dau nzengc nyei waac. Ziouv nyei hnamv nyei qaqv gengh longx haic, hnoi-hnoi ken jienv yie, hnamv jienv mingh. Mbuo Singx Lingh tengx yie mengh baeqc mengh naaic, haaix zanc buangh Saadaan gengh borqv nyei jauv, daaih zoux nyauv zoux jaax zorng-zengx hnoi yie. Mv baac yie daux gaux fungx nzengc bun Ziouv, Ziouv buatc meih za'gengh dau nzengc nyei waac. Naaiv laengz zingh fin-saeng camv haic nyei. Nor da'nyeic nzunc mbuo aengx muangx borqv jienv naaiv mingh. Nor orqc, mienh muoz-doic, ih zanc mbuo buatc deix gorngv Yo^su^waa se benx kuv bieiv zeiv, ninh se hnangv haaix nor orqc. Naaiv aqv, ndau ninh ei jienv Ziouv Tin-Hungh hatc nyei waac zoux nor orqc, zoux gong kouv nyei, yaac zuqc mienh ngopv. Naaiv orqc, Yo^su^waa se daaih daux gaux nor. Nor hnangv naaiv oc, mienh muoz-doic mbuo lengc jeiv nyei orn waac dorh jiu-baang nyei mienh. Se yiem wuov jiu-baang mbuo gengh haiz kouv nyei, mv baac mbuo janx jienv oc, Yo^su^waa se benx dauh mbu'ndongx mienh hnangv mbuo nor. Oc, naaiv ninh dorh wuov I^saa^laa^en Mienh dongh wuov maiv zeiz hungh hec nyei dorh, maiv zeiz gorngv benx baeqv benx cin dauh benx waanc dauh hnangv oc, mv baac benx ziex ziepc waanc sinx sinx dauh nyei mienh nyei. Oc, mienh muoz-doic, naaiv maaih deix mbuo gorngv, O, yie se mv zeiz benx bieiv, yie mv zuqc daaih hoqc fai daaih muangx. Naaiv oc, mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo benx bieiv maiv benx bieiv, mv baac naaiv se gengh nyei longc jienv bun mbuo haih doqc Zingh Ging-Sou orqc, daux gaux. Nor se gorngv maiv gunv mbuo maaih kuv bieiv hnangv Yo^su^waa yiem wuov jiu-baang orqc, mv baac gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac, mbuo yaac maiv benx dauh dongh wuov gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei mienh nor, jiu-baang yaac maiv haih hiaangx faaux. Hnangv naaiv mbuo haih benx kuv jiu-baang mienh orqc, nor mbuo zuqc daux gaux fih hnangv nyei, mbuo yaac zuqc doqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Nor orqc, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hlo faaux, maiv gunv mbuo maiv duqv benx bieiv yiem wuov jiu-baang, mv baac zien-zien naaic mbuo zuqc benx bieiv dorh mbuo nyei ziex, dorh mbuo nyei muoc, orqc, njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun ninh mbuo. Nor maaih deix Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh ndaangc mbuo nyei domh mienh, nor mbuo yaac oix zuqc dorh ninh mbuo daaih sienx Ziouv. Hnangv naaiv mbuo yaac benx dauh wuov lingh wuonh nyei bieiv orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo benx dauh kuv bieiv orqc. Maiv gunv mbuo benx haaix dauh, benx dauh auv fai benx dauh nqox fai benx dauh ong, benx dauh gux, benx dauh nauz, benx dauh youz yaac zeiz, bun mbuo orqc maaih hnyouv oix fu-sux Ziouv, se oix tengx ganh dauh, oix dorh Ziouv nyei waac mingh orn ganh dauh, bun ninh mbuo yaac haih hlo jienv faaux orqc. Da'nyeic nzunc mbuo aengx buonv jiex tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh mienh muoz-doic. Laengz zingh meih mbuo camv haic nyei lomh nzoih jiu tong yiem naaiv oc.